Iya, selamat pagi lalu selamat betemu baru, selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita seagi agi bisi peluang. Aku enda ngeleka ke channel tu ngambika bisi didinga maya kitai ke lepa pengawa nya tuju aku ke becherita nyadi siti agi ngambika bisi mantai ke raja berani iya ke enda ditemu kitai laban utai ke ditemu. Ambih da bantai ke orang ke dulu-dulu ari tu nya semina orang ke nyengala, orang ke berita iya ke ditemu aja. Tang iya ke dipelusuk menua, iya ke ba teluk-teluk munyi kitai enti baka ngiga utai. Utai nya tau diguna tang jarang dibantai ke orang, enda ditemu orang. Nyadi aku tu nyu mansik kengka ke bisi tu. Orang ke. Meri aku cherita pen bekenya meh. Giga aja asal bisi temu kita. Orang nya nyadi ketuai kayau suba bisi kering tegal. Enda ibuh iya berita temu semua dunya semua menua ku aku. Bantai ke aja aku mantai ke semua utai nya ba channel aku. Pia aku bejaku enggau bala. Au nyadi sida iya pan betul setuju enggau penemu ke da padah ke aku nya deh. Enda ngira nya orang ke nyengala baka sida balang balai nyabong temu orang magang nya baka sida rentap temu magang nya. Nya enda ibuh dicherita kitai nadai orang nemu orang nya. Nya pia eh. Tu orang ke enda ditemu orang bukai enti enda dibantai ke ditu. Au nyadi umbas nya ngambi ke bisi agi peluang aku ngenatai ke cherita. Nyadi sekali tu peninga penatai aku. Ka nampung ke kita cherita Chumbing ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat cherita Chumbing leka ka aku naka bala sida ke ari ba tuai rumah Mujan munsuh tu tadi deh benung begau ke pemati. Manan, Bugik enggau Pugo. Nyadi sida tu tadi kenu ko tekenyit ninga tiga iko nya dipadah ke udah mati. Ukai dipadah ke udah mati sida iya datai ke langkau umai meda sida tiga nya udah mati nadai pala. Tekenyit sida iya. Sapa meh munsuh tu. Pia deh ko bangat berani. Enda jera sida. Rumah sida udah dalah kitai. Nesal tu rumah mujan tu suba. Enda nunu rumah deh. Nya. Baik nasib meh nya. Enti tunu sida rumah da pelaba kitai mati chumbing suba neh. Laban chumbing ke garing-garing sakit. Sida enda ga meda chumbing neh. Nya ga penasib. Ingat kita chumbing suba ukai sakit chumbing ke garing-garing nya. Uhh. Yah nyadi nyau kepuas sida berunding. Kenu ko sida tu udah ngira diri ka bebalas lalu bebai ke orang ke ari rumah Mugan, rumah Kunchat sida iya ka mansang baru ngagai menua kitai Iban. Laban kenu ko maya nya enti enda dipejera. Sida iya agi datai ila. Ngabah kitu dipupuk sida beketu kitai. Pia deka terus mujan enti tang alah ke rumah. Enda ke kitai tu alah ke si ulih dalah ke sida iya. Iya dipupuk beketu ke siku dua dikereja ke sida iya. Enda nyamai beketu tu ukai orang berani Iban ti beketu. Pia deka tuai rumah mujan. Ari nya kenu ko cherita. Bala tuai rumah Mugan tuai rumah Kunchat setuju magang enggau aum tuai rumah Mugan. Sida iya lalu ngaga timpuh. Ngaga timpuh ka napat ke rumah ke enda ditunu sida suba. Ingat kita. Au rumah ke enda ditunu sida suba rumah Garung nya rumah sida Chuming. Nyadi aum sida iya endang baka aum bukai ngelama tu bisi ga ga timpuh laban ba maya timpuh nya sida iya endang dasuh begaga ke perengka ke kena diri empu. Laja utai kena tau enda. Sangkuh sumpit ilang enda tau enda dansah enti bisi nya enda manah dadu ke manah. Nya ko kebuah enda nimpuh utai nya. Terabai. Orang ke begunaka terabai. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke ka mansang ngagai menua kitai Iban. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida bala kitai Iban ba bayak ke rumah Garung, rumah Sempulai tauka rumah Jaban. Tu maya sida iya nasau. Diatu kenu ko. Sida tu nyu begulai eh. Begulai baka ke orang bukai enda bepechah agi. Nyadi orang ke rumah Garung tu enti turun sida serumah beduruk. Orang rumah Jaban bekenya enggai meleka ari pangan diri beduruk ke sida. Ukai beduruk enggau rumah Jaban beduruk enggau rumah Garung rumah Sempulai beduruk enggau sida ke ukai bekenya sida serumah. Mayuh sida serumah deka ti nya kebuah sida serumah begempung magang-magang kenu ko nasau. Udah ngagai baka udah ngagai sida Abas, udah ngagai Empati, ngagai Bugat, ngagai Binji. Baka nya ko sida nya beduruk sida serumah nya. Mayuh sida serumah nya. Beduruk nasau. Kenu ko enda berasai bisi pama bisi menua kali nasau ngagai siko nya ambih iya. Iya tubuh mayuh nya. Nyadi sida tu kebuah kereja begulai baka nya udah jera ke rumah Garung nya suba. Delaban munsuh. Sida iya pan nangi enggai ke maya turun kediri enti enda beduruk enda begulai baka nya delap dipa munsuh dalah ke munsuh nadai penyadi laban kitai mimit deh nya kebuah sida ngaga aum baka nya. Siku enda masuh kediri bepechah ka nama pengawa sema jaku ngasu buru nginti mandi sida iya begulai meh nya maku nubo. Enda tau tubuh mimit udah jera ke rumah Garung suba. Kenu ko. Nyadi maya sida ke ngereja utai ke baka nya manah amat abas lema enggau chumbing tu. Sida sebilik iya tiga iko enti turun ka iya ngagai sida iya ka ngagai bilik bukai sema jaku dua iko aja orang ke nuruk sida iya. Tiga meh sida nya enggau malas duruk nya baka nya ko pemanah sida chumbing tu suba deh. Enti orang bukai enda enti siko aja orang sebilik nya turun ngagai dek. Siko aja malah nya ila. Mayuh ke baka nya. Nya orang ke kati kitai nyebut nya ukai bingking engka nitih ke rentak orang tang sida chumbing tu enda ka siko orang nuruk iya. Sida tiga meh turun enggau enggau orang semadi menda dapat. Nya baru sida enda sampal turun ngagai orang. Rengka sida chumbing suah amat manah. Kenu ko maya ke nasau chumbing tu nyu baka orang ke udah tuai besai nya iya. Penegal tulang iya deh. Lebih kurang baka tulang orang ke endang sigi udah teleba ngereja pengawa baka nya depeda. Tang iya tu agi nembiak deh. Kira nembiak meh orang ke sigi ke rebak iya nya suba deh. Sida siba, sida mandau, sida ba au sida banta kenu ko nya orang ke sigi rebak iya. Tang tulang orang nya jauh tinggal ba iya. Nya, maya sida ke beduruk turun depeda deh, nakal isi tudah chumbing kitai nya suba. Nya nama deh udah ngelebus maya ke nasau nyau datai ba maya ke nebang. Pia mega nebang kenu ko chumbing sigi nyulut gi ari nembiak ke bukai tulang iya. Ari orang ke tuai-tuai dia pun iya bisi depeda. Nyulut agi ga. Kenu ko nya. Nyadi sida serumah tu enda entu bangat irau enda, enda entu bangat alit enda ati meda chumbing ke nyulut agi laban enti kita ingat chumbing ke kumbai mati suba deh. Iya ke ngemedung nya bisi utai ba punggung tangkin rajut. Nya kini ngemai iya kering mai tegal agi ari nembiak bukai pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu nyau udah bisi berengkah ka arap-arap utai ke tusi iya suba iya ke bisi ngelaban munsuh. Laban meda maya iya ke turun enggau sida iya begulai nebang semua deh enggau sida dia amat tegal tulang iya. Angka amat utai ke tusi nya suba. Pia deh ko sida serumah iya tu. Nyadi orang rumah bukai empai enda meda penegal enggau pengering iya. Nyadi maya keturun maya nebang nya iya tebantai amat. Kenu ko nya. Nyadi udah ngelebus maya nebang nyu datai ba maya ke nugal. Maya ke nunu. Kenu ko nyadi udah ke nunu orang nugal. Leka kitai sida iya maya nugal nya. Nyadi kitai nyu ngenang orang ke rumah Mujan ke baum enggau rumah Mugan Kunchat suba iya ke ka bebalas ke pemati Manan Buge enggau Pugo. Enda sida ngira maya nama maya nama suba deh. Udah sida nemu nya suba sida ngaga aum sida udah tembu perengka ke kena sida kelalu nurun. Kenu ko. Nyadi. Betul amat. Maya sida iya ke datai ba menua kitai Iban endang sigi musim nugal orang maya nya. Kenu ko sida iya datai ba menua kitai Iban. Nyadi maya nya Buge kenu ko eh Buge ga. Tuai rumah Mujan kenu ko cherita nyau udah ingat ke dini endur rumah iya ke udah dalah sida suba, ingat ke dini endur langkau pemansuh sida iya laban sida udah ngalah ke iya, iya pun ngemai orang ngetu datai dia. Nganti maya ke chukup endur sida iya ka ngabas rumah ke iya kenu ko agi baka suba. Tauka digaga ke kuta laban udah dalah sida suba. Angka jera orang tentu digaga ke orang kuta. Pia deka runding Mujan. Enti digaga ke orang kuta lain agi ke chara kitai ngelaban pia ku iya. Nyadi kenu ko maya nya Mujan nganti maya orang ke tinduk endur ka ngabas. Iya enda ngemai mayuh laban. Kebuah enda ngemai mayuh enggai ke ragak dinga orang maya ngabah enti nyerang kati ku enda meh pagi meh nyerang. Nyadi maya nya sida iya nganti betul ne maya ke chukup. Leka kitai sida iya nganti maya ke chukup endur ngabas pengerapit rumah. Diatu kitai nyau ngenang bala orang ke ba rumah Garung dia. Nyadi pegila. Kenu ko cherita, sida tu nugal ke pengenudi endal. Nya, nya udah datai nugal ke penudi endal ngelabuh ngagai sida Chuming. Pengambih iya nya udah nya ngelabuh ngagai orang bukai pia. Iya ke dulu tadi ngelabuh ngagai tuai rumah Garung udah tu ka ngelabuh ngagai uhh sida Chuming ngagai sida Empati udah orang bukai bisi bedau ga pia laban nitih ke ripih de enda bechiping orang tu. Sida iya ke ngelabuh tu nitih ke jarit rumah de udah hari tuai rumah nya sida iya ke kanan ke kiba baka nya ko ripih te enda bechabu undi sida tu kenu ko nitih ke ripih debai tuai rumah. Nyadi betul pegila ka ngelabuh ngagai sida Chuming. Kenu ko cherita nyadi utai ke disedia ke Abas, Lembak enggau Chuming endang baka ke orang bukai manuk utai ke sedia nama piring utai ke sedia debai kena ngelabuh. Kenu ko nyadi maya nya udah tangkap sida menyanak iya manuk bisi berapa iko manuk ke tangkap enda ngena babi sida tu engka nadai babi. Laban sebut ditu tak manuk aja deh. Kenu ko cherita sida tu tadi detanchang manuk simpan dalam kerungan nya ukai detanchang kerungan ke detanchang manuk nya tadi simpan dalam kerungan nyadi kerungan nya detanchang enggai ke manuk nya lepas peda kita uhh empa penyimat orang kelia kitai enti udah enggau kerungan nadai nanchang iya neh. Sida tu tanchang manuk. Ukai siku dua ke iya manuk enta deh deh. Enggai ati siku dua enda chukup dempa orang pama sebut ke ngelabuh. Utai bukai endang udah disedia ke magang. Kenu ku cherita. Sekali meh lemai hari tadi. Peda manuk iya ku dalam kerungan. Kerungan nyau tebuka. Manuk dalam nya nyau udah lepas. Apu. Pia deh ko Abas apai Chuming. Datai enda ngenyal nya nasib. Iya ga pegila ka ngena nya manuk nya ngelepas angat. Pia deh ku iya ngangau ke Chuming. Keni ku nangkap siang hari ukai nyulih tangkap manuk siga pia deh ko. Nyadi hari nya agi tawas agi lemai dia melema tadi lalu nabur ke umpan manuk ba tengah laman laban ka nangkap manuk ke lepas nya. Bisi dia manuk tang melepas enggau tali-tali agi tanjang ba kaki tadi nya. Kenu ko bisi meniga iko telepah magang-magang ari kerungan. Nyelai endal ga. Baik nasib enda manah amat pia deh ko Abas. Nya tabul ke peda amat ga manuk bisi datai. Tang mesida iya ka nangkap enda ulih tangkap. Pia mega chumbing pama chumbing tau lanchat iya. Enda meh tangkap ke manuk nya. Kenu ko Apu amat nundi nama ke dikena ngelabuh pegila. Manuk tu nyu lepas magang-magang. Pia deh ko apai Chumbing deh Abas. Nya meh kati ke tu tak beketu. Hah pia deh ko nadai ngawa. Pia deh ko Chumbing. Malam lagi nepan eh nya nepan ba dan sibau kitai ke baruh nya. Legi menangkap iya nya ba dan jambu nya bisi nepan dia legi deh. Selalu endo sida nepan nya. Nemu aku penepan nya. Legi nangkap iya. Nganti ke nyudah tinduk legi. Pia deh ko Chuming. Nya. Au legi nangkap iya nganti manuk ke nyudah tinduk amat. Manuk tumu tinduk iya. Iya kira malam hari lalu malam mata. Nya kumbai orang mata manuk enti kitai bekenya deh. Ha. Nyadi maya nya kenu ko cherita Chuming ka nangkap manuk. Enggai ke nadai dikena ngelabuh ngagai sida pegila. Nyadi Chuming sebedau lemai nya berandau enggau sida serumah nya enggau apai-apai iya. Nadai guna-guna pia deh ko Chuming manuk ke ka kena ngelabuh pegila. Nya lepas magang-magang deh tanchang ga kaki nya simpan dalam kerungan kati ke tau lepas. Pia deh ko Chuming enggau apai iya becherita ngagai sida serumah. Ih. Nadai ngawa nya igat, pia deka orang bukai manah sida bukai. Sema engkita enda ulih tangkap pagi pegila. Tau kena ulih tangkap dek malam legi. Kami ga kena dulu. Ila engkita nya kena kami ga besilih. Ukai nya enggai nyadi pia deka orang bukai iya ke bedau, iya ke bedau ngelabuh. Sida tuai rumah udah, sida tuai rumah garung udah, au sida empati udah. Nya orang ke bedau bala sida bugat sida binji. Iya ke madah mui nya deh. Kenu ko. Nyadi ninga munyi iya senang ati Chumbi enggau apai iya. Kenu ko. Laban enti nadai ulih nginjau ngurai manuk orang dulu. Tang bepagi ka nangkap. Tang Chumbi sigi madah nadai ngawa aku enggau naka ulih nguji nangkap manuk kami nya malam legi. Pia deh ku Chumbi nganti maya ke tinduk. Nyadi sida iya manah meh nya Igat. Uji meh tang enti enda ulih madah ga ngambi maya ke meri manuk makai pagi. Kami nangkap engkami ga. Pia deh ko orang bukai nya bejako tadi. Nyadi kenu ko cherita orang kelia tumu enda meri manuk makai laban ngira tumu nurun gawa deh nurun turun. Enti bisi orang ke tinggal di rumah nadai ngachau tang sida tu turun laban ke sampal enggai meleka ari pangan diri kenu ko. Nyadi begulai magang sereta magang nurun. Ha baka nya ko. Nyadi nadai ngawa Chumbing ka nguji nangkap manuk nya malam hari. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu Chumbing ke madah ke sida iya ka nangkap manuk nya malam nganti manuk ke nyudah nepan. Kitai nemu manuk maya anti jam kitai ke diatu deh pukul tujuh pukul lapan ke endang sigi udah nepan iya. Iya pukul lapan pukul semilan endang sigi udah enda nemu utai agi manuk. Neh, nyamai enu kitai nangkap iya maya nya. Nyadi, nya maya ke diselinting chumbing tu endul iya ka nangkap manuk iya ke lepas tadi. Leka kitai chumbing ke ka nganti jam maya nya. Diatu kitai nyu ngenang orang. Bala tuai rumah Mujan, tuai rumah Mugan enggau tuai rumah Kunjit. Kenu ko cherita, nyadi maya nya tuai rumah Mujan enggai ngemai orang bukai ka ngabas pengerapit rumah maya orang ke udah tinduk. Enggai enda tuai rumah Mugan enggau tuai rumah Kunjit debai iya. Sida tiga iya aja ka nemu bekeni gaya pendiau rumah iya ke udah dalah ke sida suba. Bisi berubah ke enda enti Iban jera tentu digaga kuta pia deh ko runding muga Mujan nya tadi. Kenu ko nyadi enti sida iya enda jera. Haa enda meh sida ngaga kuta nyamai meh kitai ngelaban nyadi sekali tu. Tunu rumah enti kitai ngalah ke nya dini hari pia deh ko Mujan. Nya manah amat aum Mujan tu betul nyadi nyamai ngalah ke rumah enti udah main tunu ne pia ko kita. Tang kenu ko cherita maya nya. Iya berunding enggau sida tiga iya. Jam betul amat enti nitih kitai ke bisi jam diatu meh. Kira iya pukul 8.30 ke nya. Nyau tinduk orang pia deh ku iya. Tang angka udah baru mulai kediri ke bilik deh nadai nemu orang. Pia deh ko. Nyadi maya tu kitai ke betul ngabas rumah sida nyekin. Pia deh ko tuai rumah Mujan madah ngagai Mugan enggau Kuncat. Ya. Nyadi sida tiga iya lalu mupuk. Tuai rumah Mujan lalu madah bala kita anang mindah ari endur tu. Seagi agi kami tiga empai datai kita anang mindah. Enggai ke kita temu orang. Mati kita dipupuk orang. Pulai kami tiga ngabah rumah nya, kami tiga ngepun ngemai kita ngalah ke rumah nya baru kitai angkat. Enti ukai ari asuh ari padah kami tiga, kita anang. Pia deh ko tuai rumah Mujan ngelicha tauka ngajar bejaku ngagai bala sida ke nganti ba langkau pemasuh. Kenu ko. Nyadi betul sida tiga perlu mupuk bejalai betungkun ke sempun siti aja sempun dikena sida iya. Enggai kelalu terang enti sempun nyu ngemai siti siko. Laban tu ngabah rumah. Nunu rumah baru sida besedia nungkun sempun magang-magang kenu ko. Sempun nya pun enda ditegi ke, ditungging ke. Nya. Laban nya ukai ngena minyak gas, ukai baka kitai diatu sepupo. Kadang-kadang te kulit kayu nya ke dipalo, palo pun palo. Mayuh agi orang ngena kulit selukai, kayu selukai nya deh uhh dipalo orang. Nya ke kena bejalai. Enti deka terang sepu deh iya tiup deh deh. Sepu deh pansut daun api enta deh. Terang iya. Tang enti deka ngena kemayang-kemayang punya aja. Tergusak-gusak punya aja. Terang maya nya ulih kena bejalai enda tau terang andal kitai ngabas rumah munsuh. Betul men aum tuai rumah Mujan tu. Nyadi sida iya pan lalu mupuk sida tiga bejalai nuju ngagai rumah ke udah dalah sida suba. Leka kitai dulu sida tu ke bejalai nuju ngagai rumah sida gurung kia. Garung garung ukai gurung garung. Kenu ko nyadi betul maya nya Chumbing lalu nurun ngabas penepan manuk sida iya. Nyadi nepan sebelah dan jambu sebelah dan uhh sibau nemu kita utai sibau neh. Uhh baka nya ko manuk sida nya nepan kelia. Nyadi ke ba dan jambu nya baruh dan sibau tinggi agi ukai agi nyengala ke tinggi datai japai ga pia dan ke baruh ti tinggi manuk enda nepan tinggi terebai kin kenu ko nyadi. Chumbing lalu nyubuk manuk. Baka nya mega Chumbing tadi ngemai sepupu kena nenggau jalai iya. Sepupu kelia nadai pichit deh ngena sepupu nya. Nya nama deh tang malik mia ngagai endur manuk ke peda amat bisi manuk iya nepan ba dan jambu dep peda iya. Kenu ko tang lebuh maya iya ka nangkap manuk nya tadi. Iya tepereningka bisi api datai sepupu orang ke peda terang deh datai ari puting berayau. Iya lalu madamka sepupu iya nya tadi. Sapa orang nya? Pia deh ko Chumbing. Chumbing tu nurun tadi kenu ko cherita. Nadai bebai keduko iya. Laban iya kena sigi ka nangkap manuk nya aja. Nurun ke tengah laman sida kia. Nya peda. Tak sepupu nya ke dipegai iya. Nemu kita utai sepupu. Sepupu ngian tadi baka ngurang nya meh. Kat kulit kayu nya meh ke dipalu palu alus alus alus. Nya ke sepupu kena ke nyadi ke tengau deh. Iya ke nurun ke baruh. Tang meda orang ke bisi api da peda bisi sepupu ke datai ari puting beraya rumah sida iya, iya lalu madam iya nya. Nya iya ka nemu sapa orang nya. Kenu ko nyadi chumbing tu berasai enda nyamai ati. Dia meh chumbing tadi tang ngama-ngama kayu ke bisi ba tengah laman orang dia. Kenu ko cherita. Betul enda pangkat kayu. Ukai enda orang kelia enti iya udah ngambi kayu repik repik belah kayu enta tinggal ke ba tengah laman. Kedua iya bai ke rumah engkah atas para. Nya nyadi ke tinggal ba tengah laman tinggal ba tengah laman. Nyadi kayu ke ba tengah laman nya kayu kena berapi utai udah udah belah orang deh. Nya ke dijapai aki kitai chumbing tu kenu ko. Kena iya ngipa sapa orang nya. Pia deh ko iya. Neh, enda ga iya belanda ke rumah. Uji enti aku enda ku ku ke nya neh. Ka ngipa nya dia. Pama utai ke nyelai. Tentu kitai pulai ke rumah madah ke orang. Iya enda. Keran ka meda enggai ga ngemegau ke utai enda menuku neh. Enda alah muntau ke orang laban pegila ngelabuh ga sida iya. Nya kebuah enggai muntau ke orang. Iya. Ka nangkap manuk tadi. Tang tepeda ku te nya iya lalu ngambi repik kayu. Kenu ku cherita nya tedambi repik kayu dia meh iya tadi lalu ngipa tisi pangkat kayu orang nya. Uhh tedipa sekali meh iya meda tak tiga iku. Orang ke datai tiga iku nya endang bebai ke terabai, endang bebai ke sangkuh, betangkin ke ilang laban da peda iya ari sepupu sida nya. Sida nya udah datai di rumah kenu ko berati ke nya sepupu nya pan bebiau ka meda laban sida iya ngira orang rumah nya udah tinduk. Nadai agi orang nemu nya sida ka berati ke pengerapit rumah. Nyadi tak bejalai sida iya ke tengah ngagai endur chumbing ke ka nangkap manuk en tadi. Kenu ko tak bejalai sida kia. Chumbing laban ke udah meda nya munsuh ngumba endar ga chumbing tak enda manyung. Kenu ko. Dia meh datai ba endur chumbing serentang pangkat kayu ba tengah-tengah rumah. Chumbing lalu ngua ke pangkat nama ngua ke kayu repik kayu ngagai idung iya ke dulu tadi. Kenu ko. Amat tak enda tepadah ke nyawa iya ke dulu tadi tuai rumah Mujan debal ke didung nyo lalu rebah dia. Nyu tekenyit dua iko nya meda Tuai rumah Mujan nya ke udah rebah. Apuh! Lapa agi pia ku enggai enda besai nyawa. Benung nyebut lapa, Chumbing lalu ngemal ke siku da. Kenu ko. Nya nama deh dua iku udah rebah. Nyadi siku enta deh ka nguji ngeradi kediri. Chumbing lalu ngambi sangkuh sida iya empu. Oh sangkuh tuai rumah. Mujan nya ke udah rebah tadi. Siko nya ka ngerari kediri tetikau ke enggau sangkuh, telamai ke enggau sangkuh. Kenu ko cherita. Peda udah betul amat malam nya tadi siko ka rari tang betikau enggau sangkuh rebah nya. Sida tiga iko nya enda tepadah ke nyawa diri enda ulih manyung madah diri mati laban. Chuming siko aja ba tengah laman nya. Nya betul amat. Kenu ko. Nyadi udah chuming nya ke bedengah munsuh tiga iko nya. Chuming lalu ngumpung pala sida tiga nya. Tuai rumah magang nya tadi. Pumpung chuming nyadi bangkai sida tiga nya lalu tarit chuming pegulai ke ba tengah laman dia. Kenu ko. Nya nama deh udah nya udah chumbing ke munuh tauka mumpung pala nya. Chumbing tadi enda munyi iya majak. Ka ngulihka manuk laban pegila ka ngelabuh ngagai sida iya. Nyadi pala nya udah dipumpung, munsuh tiga iko nya udah dipegulaika ba tengah laman dia. Udah nya peda manuk kengka manuk sida iya ke lepas tai tak begulai dia magang-magang nepan ba dan jambu nya. Neh. Penasip iya. Iya perlu nangkap manuk nya. Manuk nya jinak ke udah nya betangkap iya. Nadai ngelingkang, nadai kebab-kebab semua lalu simpan dalam kerungan terkait ke ba nemu kita tanju orang kelia neh. Ba tanju ujung tanju mayuh enda geregal ke lebih-lebih ke nya. Kah ke dia kerungan ne. Enda iya entu beluli ke nya udah nya. Iya kenu ku cherita ngemai pala ke ulih iya nya niki ke tanju. Tang enda nebai ke bilik engkah ba tanju pala tiga iko tadi. Nyadi iya enda munyi malam nya. Kebuah enda munyi iya enggai ngemegau ke sida serumah iya nya awak ke pagi baru sida iya ka madah pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya enda nemu utai ke nyadi malam nya. Leka kitai sida tu. Diatu kitai nyu ngenang bala tuai rumah Mujan, tuai rumah Mugan enggau Kunchat ba langkau pemansuh. Nyadi sida ke nganti penatai sida tiga ngabas pengerapit rumah munsuh. Enti datai nadai ke datai, enti datai nadai datai. Hari nyu ka dini hari. Apu. Pama sida tiga tu. Pia deh ko bala sida ke bukai dia. Nyu ka tawas hari empai ga pulai nama ngelama nya. Ngabah pengerapit rumah munsuh. Pia deka. Nyadi sida iya udah mesan enda ngasuh kitai mindah. Sega agi sida tu empai datai. Pia deka. Nyadi nyu nganti dia sida iya. Enda ngabas enda mindah semua nganti penatai sida tiga laban sida tiga nya diatu nyadi ketuai sida iya deh, tuai rumah magang. Nyadi manuk sabung. Manuk sabung sida sawang sida ragum sida ikum tadi kenu ko bisi menya dia tang menggai menyadi laban nitih jaku tuai sida iya. Enda meh sida nya ibuh kenu ko. Nyadi meda baka nya nyu tawas diri ari sida nya empai ga tiga iku datai mupuk irau sida iya leka kitai sida tu ke ngembuan pengirau. Diatu kitai nyu ngenang. Orang ke ba rumah garung dia. Tawas ari sida iya ingat ke jako ka nangkap manuk meh. Anti manuk sida chumbing iya enda ulih tangkap ngan sida iya ke diberi. Nyadi sida lalu meri manuk makai belakang bilik din. Belakang bilik orang meri manuk makai tabul kumpan din. Dia meh sida amat nangkap manuk kenu ko. Tangkap sida manuk. Sida iya. Udah nangkap manuk nya, lalu bejalai ngagai ruai sida Chumbing. Datai ba ruai Chumbing dia sida meda Chumbing agi gali. Nyah tu manuk igat udah tangkap kati ngedi ulih tangkap malam tadi. Pia deh ko sida iya nanya Chumbing debai sida ngagai ruai. Sida tu empai ke tanyu udah ulih tangkap engku tadi deh. Pia deh ko. Empu bayak meh nya enti ulih kati engku tu lepas ke. Pia deh ko. Bala sida binji. Eh, lepas maya udah tangkap ku engkami tadi. Nya engkait ku ba mungu unggal dia ujung tanju. Pia deh ko Chumbiang bejako enggau binji. Au manah meh nya enti udah. Nyadi binji lalu bejalai ke tanju ka ngelepas ke manuk. Sekali bejalai mia ke tanju tadi dia meh tekenyit meda. Pala tak tiga igi garing-garing ba tanyu sida Chumbing dia. Nyo nama dia nyu belanda tama ke bilik munsuh pia deh ku iya. Ninga iya madah ke munsuh. Orang bukai palu angkat laban sigi udah maya dani deh. Maya udah meri manuk makai orang bukai bela beri ke manuk makai tang orang bukai alu alu pansut keruai ke magang ninga panjung binji madah ke munsuh. Nyadi Chumbing tadi pan lalu angkat, dini munsuh. Pia deh ku Chumbing. Peda kita utai ba tanyu dia. Nyadi binyi kumbai pala sida serumah iya mati iya ke ba tanyu tadi deh. Enda iya nemu. Eh ukai nya munsuh. Mus nya munsuh udah mati nya. Pia deh ku Chumbing. Utai ke ulih ku malam tadi. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Dia meh sida serumah nya nyu alit enda ati begau madahka Chuming bulih pala malam tadi. Kenu ko orang bukai begau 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 ke nya aja enda pechaya deh ngan nyadi. Tubuh tengenyit bulih munsuh. Baka ni ko ka pechaya ne pia ke kita? Au, dek enda pechaya aku pun sama meh. Iya ka nangkap manuk. Nyadi kenu ko cherita apai Chuming ninga orang tak begau deruai iya pen Di belakang bilik din tadi ka ngumbai manuk tang manuk nadai udah tangkap chumbing. Manuk bukai bisi meh. Nyadi iya pan pansut ke ruai. Dia meh meda orang ke begau ruai nyu pansut ke tanju magang-magang. Meda utai ke nyadi ba tanju dia. Pupu pia deh ko apai tudah chumbing abas. Salah deh bekenya angat. Enda tau deh bai niki ngapa iya enti enda dalu ke. Anang mai niki. Tu enda aku nemu bekeni ke ngintu tu. Nyu udah tiki ke dek. Pala ke ulih de nya. Uji tinggal ke ba tengah laman. Pia dek ko apai iya. Ih, enda nemu utai ke bekenya apai. Laban enggai nyadi ninggal ke enggai ke tutu semut din. Nya aku ngemai iya niki. Pia ke nyin bangkai agi nya tinggal tengah laman peda kita din. Pia ko. Nyadi sida nyenguk tengah laman amat tak betinggang bangkai munsuh tiga iko laban chumbing din. Nya nyadi sida nya begau utai ke nyadi maya nya. Kenu ko tekenyit sida iya. Enda disadang chumbing ke nangkap manuk malam nya nyu bulih munsuh tiga iko. Nyadi peninga au agi belala meninga iya bekeni ko jalai chumbing nya bulih munsuh empai ditusi laban jam nya udah chukup. Nyadi cherita chumbing ba tusun kelima leka ka aku ditu. Nyadi tusun keenam. Dinga kitai baru uhh pegila. Minta kita ke bedau subscribe uhh minta kita subscribe, like and share au. Share manah meh share kita mayuh mayuh ngambi mayuh agi kitai ke betugung ba ruai aku ditu. Ngambi ke bisi nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Nyadi bekeni enda bala tuai rumah Mujan, tuai rumah Mugan, tuai rumah Kunchat ke nganti din ila nyeninga orang ke dia begau. Nyerang kia ka tauka ngelarika diri. Nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga iya au. Nyadi chumbing bekeni ko gaya iya bulih musuh nya pan ba tusun ke enam. Nyadi ku minta kita munyi ku aku tadi subscribe, like and share. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.